Jinghpaw mung ginra de hpyen n-gun jat lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Maudaw Hpung ni hpe March ta 5 ya jahpawt hkying 4 aten daram hta KIA hte KPDF Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Lawu ga de na Jinghpaw mung de hpyen n-gun hpyen lang rung rai ni htaw nna lung wa ai mawdaw 30 lawm ai Myen Hpyen Gumshem Hpyen Hpung ni hpe Sagaing ginwang Naba kaw Numdaw Kalang, Pyinwe kaw Numdaw Kalang KIA hte KPDF Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi byin wa ai re lam shawng lam lit nga salang langai kaw na chye lu ai. Lai wa sai March ta 3 ya jahpawt hkying 9 aten daram hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap a mawdaw 30 jan lawm ai hpung ni lawu ga de na hpyen n-gun hpyen lang rung rai htaw nna Jinghpaw mung ginra de hpyen n-gun jat lung wa ai mawdaw hpung ni hpe Mawlu Mawhan lawu, Hti Chyai mayan kaw KIA hte KPDF Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hkap shingla gasat dat ai lam nga lai wa sai re. Dai ginra hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni lawu ga de na hpyen n-gun jat ai lam, hpyen lang rung rai htaw shalai ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, gasat poi jahkring hkring byin nga ai re hpe mung matut na chye lu ai.